Ni wirigiro bwakwa mutegeri wa Weru TV nwithiritwe uri umwe na ngakua atweni ki mubangone uria we wendete ya mikarire ya Miru. Ani aria twithaira tukiaria mantu yegii Mumiru, Kimiru, na mantu jaria Mumiru abwithakia, jaria atabwithakia, na mantu jamaingi yegii Mumiru iita ria karaya, jaria babaingi betu inya uni tutamenya. Na ntuku ya rua rimbi tukethira tukiariria Njuri Ncheke. Njuri ni imbi, imbi biendelea. Tukethira inya tukimenya ni atia muntu abwithakia kenda muntu Njuri, mukuru Njuri, ontu ekuru mbigagua batithaira baria amwe ba Njuri. Uni mbitwa Phineas Imana. Na ntuku ya rua ri ndi na akuru bathatu, na bonthe iba Njuri, mbwini nka nkuru mbwa turi. Na mbere piu ndi na Geoffrey Nabea, uria i mukuru Njuri, na narwamirite Njuri, ntereche Tiania, ndi na inya David Karia, nthaka ntamburuku ya uni, indi bo nkumwita nthaka, inya wi mukuru Njuri. Na umwicho piu twina David Nabea, aina marirwa meru, kiongo kieru, ambitikia mpambu ijiri ithatu, tukirikia. Na tukiambiria we Geoffrey Nabea, Njuri imbi? Njuri yambirie ni Kauru Bechau. Ekwambia Kauru Bechau, Kauru Bechau arauga Njuri ikaura na ikaua. Na igita riria waitire kiri Njuri, biria wambiria kuuma mbere, kiambiria ki Njuri ni Lamala. Na uu Lamala ukauma Kiamotha. Na uuma Kiamotha, ukarita ndegwa Kiamotha. Wauma Njuri Ncheke, ukarita ndegwa. Na ntenge, na nturume. No kinya uu, ya uni mbutigania, nkarita nyungu 18 cia maroa, ucuru. Nucoka waeta mbigirone, wauma mbigirone, wacoka ugaeta, wauma mbigirone, waeta rwerea. Na weta rwerea ukabiria, iria wita kumenya kiara kiri agwatia, kiongo, mwari aria agwatia urai, muthaka aria agwata urai, irio nio wita kwirwa mantu yonthe ya Njuri. No kiria kwiyora Njuri, ngakwingira, ni ukega kwithirwa umite Njuri ngakwingira. Ngaukarithia ntuku ithano, ngakinya kanini, nkathara, ngeeta nkarita mburi ekwa, ngakwetia njee, ukathura Njuri kabisa, mwanka riria wacoka ukandea mburi ekwa, na ukarita ya kuthamba, ukarita mburi ijiri. Iria witaga nindi ugotamba, wataala, ugacoka kiri akuru bangi, nontu ukarikia kwiya kawenga kiri akuru. Na Njuri ni ya isima, na ureia niguo etawa. Na Njuri ya uma iria uni nkumenya ndi mukuru Njuri, Geoffrey Nabea, wina ukuru wa miaka 81. Ninkumenya Njuri yonkwa ni iria bakoro njau na ni irenda ntuithingia. Njuri ingi ikwija cia ikwaka cia waka, itikwija cia uma nontu no uthiate uthukiritwe riria iriirwa ikaugwa na ikaura. Inkwigua ndi na kumaka mono ki mantu jatonyerere ria kwenda kwaribu rwato rwetu rwatuthirire, nontu mucukuru eethire kuu, eethire Njuri ikiathana, eira auria mwithi uyu wao areerwa Njuri. Aria cieni binene ibiao bia Njuri. Nontu Njuri itaari chairman kana secretary kana uu, irua ri nthi ratherukirue, yeeja na njira muiro utibui, yambia kuthura iti, bataari iti, baari mwambi. Kwari mwambi, gutaari iti, mwambi nwe irua ri witwa chairman, secretary, na Njuri iria nkumenya ni yauma ni ya mukuru witwa Ntoithingia, nio tuthiatite nindi na nio yumbite gutwaka. Na ugaconoka kuuma kiri yo, akaria kirumi, nontu ni ukongerera Njuri, nwataura. Na tukerera kiuga, Bwana David Karia. Ii. Njuri Ncheke ingwi iriku kana ingwi iriku erita iita riu ria karaya? Utue kwina mamba, ibaita mamba, kwina kana Njuri iri, amwe nandi ntiragita uju, aja mukuru uria agweta. Kinya Njuri tikare Ntoithingia. Njuri ni Kauru Bechau. Kuma Thuci mwanka Ntonyiri. Ntonyiri. Na ni Emiru yonthe. Nandi ara Ntoithingia ri, kathurirwa arungamira, akaiga chairman o Njuri. Nontu mbere gutari chairman, gutari iti, iti gintu kiari o kinya mbi. Njuri yari akuru bakuru baria bamenya uria gwakari. Na irio baturombithagia na mbi, o uria gukumbikika. Na ii aja gwakua ni Ntoithingia, icaca wa Ntoithingia atongeretie. Na twina Njuri ijiri ya Mauku na iu ingi. Iria ciaja ngeni. Sawa sawa. Ehe. Na David, ndi no utwire ngwira Njuri ethaire ikirita ita riu. Njuri, guti muntu ithuraga. Na ithura, irungamaira muntu uria ukwenda kuthukia uria ungi. Na Njuri, kiria i maana ja Njuri, ikugwatithania. Antu bonthe. Kugwatithania antu bonthe. Nandi uria withagirwa ari mwanya akienda kuthukia muntu ta uju, Njuri yeete ikaruma. ikeeja ikamugambithia. Yari thirikari, jontu nandi tukuuga president ikakorwo mukuruka, nandi ni umwe na u president tukuuga Kenyatta, noe munene wa Kenya. Nandi nthiguru yonthe niyo kwaere, riria kwaere kwina kuthurana kwa anene kwa mbi, ikio giatumire Ntoithinkia nawe eekirwe ari mukuru o kurungamira babangi, niuntu gwe weeyia ri, ugeetana. Wiaia ugaikua kotini. Kotini. Na i koti na ya Njuri igeeta kiri kiama kiria gia Ntoithinkia. Bakawitira ya. Kwou wende nguo imwe Njuri ni kwithira ni aita Ni egitaga magamba. Antu a koti jai twinacio nandi, niyo yari ngugi ya Njuri. Tukiarira kiu wita mamba, mbia kiu we, bwana David na bea. Yes. Njuri tuende ineyamba na muntu muthitha. Tukuya ki baabu twitire yamba riu muntu unaremete a muntu okwa. Kwi bio ndaerawa ndrie Njuri kenda yamba riu ritwa kana? Njuri njanji. Na kiama nakio kiari gia nkomango, gikio kiari o nontu Njuri ni ithatu, biama ibithatu. Kwari na Njuri iria ya nkomango, ii uragwetera gitigania, na ikwari na Njuri na kiama utha, na Njuri ncheke, cionthe iri antu, mantu jakari uu. Nandi Njuri ncheke nio njanji. Ukarikia kuuma au ugeeta ki Njuri ncheke uthitangite nwitagua. No mwanka weta witue mbuga ndegwa, riu ina igamba ririto. Kenda baita yamba riu. Ii, bageeta ndegwa na ndegwa iria ikeeja ikathekwa aria. Nandi mbere ite akua kana mantu jangi bukagamba mono, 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 icoke ithinjwe igairwe. Na Njuri ikaria nyama ciayo iria ciataragwa. Na mwene uria no ugwitite nene kwi mwanya jura akagita atia. Na igita riria igamba riria rikagitwa, irigitawa na njira ya ota kiri Njuri nontu Njuri na Bibilia uria yugaga uti mwana o mamira na ungi, Njuri iti mwana o mugongo no kiu. No kiu. Na inya ukethira uitite ngiri ciaku 10, uu no acoka agaita 2000, bageeta Njurine bagitaga o umwe. Igamba riu ritiumba gwita uria naitire ngiri 10 kana mbi. Kuu ti mbukumo kana iti nkukumo kana mbi. Na tukerera kiu wende ki Njuri mbia kiu bwana Geoffrey na bia. Imbi biendekaa muntu akienda gukuma ki Njuri. Tue uni nkwenda gukuma ki Njuri. Imbi ngetwa na imbi mbatire kwithira ndi nabio. No buanga muntu uu nabatire kwithira aurene, angethe nabatire, kana na imbi bio biongwa ngetwa. Tue indeba, marwa, imbi bio biongwa biendekaa. Uti muntu muthagana mukuru kiri Njuri ukurire uthoani. Uthoani ni family yenu uretwire. Riu uri mwandu wi muntu sasa, wene wetwete ku Njuri. Waitaa na nthenge, na nturume, na ndegwa, na ndegwa ingi. Ndegwa kia motha, na ndegwa ingi njeke. Nthenge na nturume ni bia ukuruka bio. Kwi kintu kingi, muma. Kwi itwa muma, nayo nwe yayo mburi ingi imwe. Uu muntu nywa ng'ombe. No ndegwa ijiri, na nthenge ijiri, na muma. Na muma. Cionthe ithaa. Na riria witire waitwa biu bionthe, nwita ukauma Njuri, wauma Njuri ukaingirwa, wauma ingirwa weta Rwerea, wauma Rwerea, nio ita ukwonia mantu. Na ukathitangwa ku Njuri. Ukiambaira kithaka na mwari, kithaka itambairwa na mburi kana nthenge kana nturume. Kithaka ni kinya ria mboo ni ndegwa. Kinya kithaka mwari ni ndegwa wambaira. Kirato kia mboo nikio kiambaira kithaka kana mwari. Na warikia, rikia, rikia wita. Baita Njuri, iticokairwa. Ibarua bandika eta kotini, wita ukengwa. Nontu Njuri nitikitue ni thirikari nene. Wita Njuri ikarikia kwandika barua, munda yuu akinywa ati yo kuu. Barua eta kotini, nwingirwe nontu barua, Njuri nitikitue. Njuri weta ukathitanga, gikingi kia mwanka gitikuragwa. Weta ukagamba ugwe ukombana. Urikia kumbana, Njuri niete ikarungamira igetithia mwanka juu ikingi bigikairwa. Ibacokaga, inya kethira tutikuuga nontu kina nthi mbeca bagwitia kana nthi bakandika baruga igeta kotini. Riria turiaria riria gutari na koti, tukaria riria Njuri ncheke yongwa irungamaira. Ibacokaga bakarungamira mwanka juu jugekirwa. Na jwarikia gwikirwa, baraitha bwega bagawikira bakauga mwanka juu twekira jukorwa ukurwa i muntu kinya uriku kana uriku, juu jwekirwa i Njuri ncheke, na munda juu jwekirwa Njuri ncheke ijuo, nagwe jwaku juti a jwankene a wakuruka. Ibacokaga kwi rwimbo baina, bakuura ikuura ri, makuura jang'ana? Jathatu. Barikia ukuura, bakauma o bageeta nandi. Kwi nyamu ingi ita igiakawa mwankene juu. Irio. Ukwigua? Bageeta bagiaka, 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 bageeta. Ukeeja kuurirua, ukeeja ugakuura. Na ugwe nukuurire, ninya kethira nukari njuri kana uti njuri. Mukuru o njuri akamenya ukuingirwa. Nandi kwingirwa nontu kotine ya njira irio baandikaga baroka bakauga tukugita atia? Tugwita mwanka juu na uu no enera magura kethwa ati uu, na injuri kirubi ithithagia bungi bakuja gwita. Mbere ibakinyaa makinya. Ukethwa ikinya riuka rimwe oita, antu okira bakinya ikinya ringi beja kairi obeta kairi thina itonya bagaita makinya jangi jana, bagaikuria mbere ya, ukeja kairi ukang'enta. Yani jau, ukethwa urungamia uu uu, mwanka jugaitirwa, uka ukareta thina, ugaitira, bagekira mwanka, ukeja ugakura, bakinya makinya jana baitire. Mwanka makinya, wije wone mantu akathuka. Yaani witikirie. Bakirumaa muntu oku. Bakirumaa muntu. Munda jwaku. Ii. Urwe na bitina. Na tukerera kiendi ki mantu ya ukuma kinjuri. Ngakuria we karia. Mwana omba kuuma njuri, ithe atiumite. Kuria ikwenda. Simbu no kwi. Ja uria ugwe ukwenda cukuru, ukathoma. Abagu akethirwa atathoma. No kwi, njuri ikaija kwonoka. Abagu omba kwithirwa onoki mono. Na atikwenda njuri, atiumite njuri. Lakini ugwe ukenda njuri ugaita biria bikwenda ukauma njuri. Ukauma njuri. Kuu nandi itikirigiria kithira kiri antu au. Ikio kirio. Nandi igwe withagwa uria wiji uria gwakara antu au. Na Bwana Geoffrey, na nwithire ukitwira biria biendekaa muntu akiuma njuri. Kwina ndeo iili, kwina nturume, kwina mwati. Ankethira inkwenda kuuma na ntina biu, ni atia kumbika? Muntu naumaa njuri irandu, akewika kintu biu. Sharia gwikua njuri, bio kutimea gukua, utura mwoyo, utaria njuri, njuri numaa uritite nthenge na nturume, na ukauma uti bingi uritite. Lakini weta kurimira njuri, weta ukiita bingi. Bingi. Ya uni ningwa ni njobu ri, ndi aana bea, nkiuma njuri, kanda na ifamily yakwa yendere mbuma. Uu indi ntwire ndi mwonoku. Lakini njuri ya lazima iri mumembi. Mumembi njuri ntuko utethio wona ndi nandi. Ndi naguo. Na ndi kuuma, ya ndetire nyumba ndikwethua chairman. Antu babaingi ba miongo ingi banda ndaita kwambira. Ibeera bamaka mono. Baigua nditwire mbumite mbi. Tumite njuri. Kuu njuri no uume anything, utikinya mbi, ukarimire njuri. Unenkerwa muro ukarime ibi, wewe muro ukarime njuri. Gitumi kimwe, ukeja kwithirwa utina mburi, utina gintu gia gwita kenda uma njuri, nugwataa mukuru o au kiri njuri. Ukauga, "Uu nawe baba." Na kethira naere abagu, ukeja kwithirwa utina mburi, nwe ukagita atia? Nwe ugaita mburi. Iria ukagita atia? Iria ukauma nio njuri. Na namba one, jaria ndaumire uu ntaria gintu. Lakini kwi mukuru wetagwa, ario Kiondo, mukuru twamwitaga Kiondo, ungi wetagwa Ntonga Tunyi. Riria ndauga, "Baba nuria, eta ita mburi orio." Na indauma njuri. Mantu jankariku? Mukuru uu omba akakarikia uguita njuri riu ugire nwe abagu aita mburi, ata gwita njuri. Kinya munda no akugitire. Na kira kintu kionthe no akugaire. Nandi nontu naere abagu o njuri. Na inya mwekuru oku no akugurire na aana no ugeta gwita aja gucokeria mwekuru. Na tukerera kiu wende kwina mantu jarombikia kugwithia njuri bakethira ibaukuruma. Ukorwa muntu akuthukia. Kirumia kiu ri, nkienda indi kiuma, nimbi, kana ni atia mbatire gwita, ambatire gwita nkabera kiritwe, kana ni atia bubu? Njuri yakoromeria, ugeta ukarumwa njuri, niguo kuromeria, niko karita bira weta kua, kira gitumire uromerua, ugaita kira gitumire ulaani, bakulaani. No rita, irio wi aba, njuri ikaungana, ikia ya kurita kuu, kuria igwitithia. Ii, ya kutharima kai. Kwi bio batire kurita? Ii. Ii. Nurita. Na ibao bau tuyaira baini iu tu into biu ukurita injuri iri. Antu aria, njuri ni karaa nthiguru riria wina mantu. Bakugambira. Bakugambira womba kwirwa uma wite aria. Ugeeta mwanya na aria utiguo ukwigua. Njuri atigwa akara nthiguru ya chunkuna untu bwaku. Bomba uchunkuna bakona winkia mukeu, utikiona ko buru. Bakamenya uria bakagita au. Bomba utega bakona ugwe uri na utonga bukari o uria bukethira bukari. Bachoka bagwita au. Indi utiumba kwingwa abagu atio. No mwanka abagu uu atigwe, one biria bukagita atia. Nontu uti muntu ugambairwa ati ithe kienine kionthe ututuraa. Na kinya kotini no urege. Nandi njuri no mwanka withirwe riria uthithitie ta jau ja maomo, ugambirwe, abagu uu atigwe, bwingwe bwite naaria na baria bukare abo, igamba riu ritigwe rigamba mwanka rionekwe ni atia gwakara. Womba gwitwa nthenge, njuri, womba gwitwa ndegwa, womba kurekerwa, Womba kwona utina makosa, riu jakara uu. Indi nwingairwa rirwe na makosa, uu mukuru uu augire, ki njuri kiongwa iri njino, tiga itutara cia mauku, iri njino. Ukaethua gintu kingi tuga nchege. Nchege. Ukaethua nchee, no mwanka wita 30. 30 ti ciringi. No mwanka wite ndegwa, wite giempe, wite nturume, na wite nthenge. Into biu bio bina biikwa au. Nandi iu nio itagwa 30 njuri. 30 ii. Njuri. Nandi nio waita. Na urikia gwita ugacoka ugite atia? Riu ucoke kiibo. Nandi wije waragia wina wi kiibo. Ukarega gwita utija ukinya kiibo watura ona ara. Nandi niu gwakaraga uu. Na tukeerakia mantu ya muntu kwa mukuru o njuri, kana nakwenda uma njuri. Na tugwire au mbere, njuri ni Amiru, kaya mbaira Amiru karaya na inya thaa ii na amwe ni ithaira ikigwithio. Muntu atwa Amiru ri, tuge muntu akuma Ekamba kana akuma nthi ingi. No eye akaria Amiru, akaria akamea Kimiru na mantu, akenda gukuma njuri, aukuma. Akuma atiri, utiumba kuuma guntu waga bagu uria withira wi nwe njegwe. Ja uria muntu etaa atonya kwa muntu, wakara miaka imingi akwa inya mwari, akugitira inya muunda, na mantu jau. Ukeja kwithirwa ukiaragia Gikuu, ukiaragia Gikamba, kinya Munjaruo. Akeja kwija indi atonya ki mukuru uu atwika akwa mwana ogwe. No mwanka njuri iurue, kethira i njuri aume. Nontu nae naere ni njino gukwa atikeja kwiya, atikeja kuthithia mantu eja kwithira akaja mwamba, agita kuringa nthenge kana ambioraga antu bao kwao. Ni nontu mwana akethira ejite a mugongo, akona niwe ukaringa nthenge. Atiuraga bakuringaira. Auraira bara bakuja bara bai ba kwao na aria aumite kiri ng'ina, kiri ithe. Nandi aria no mwanka etwe, erwe ii. Nerwe naume, mukuru uria arungamire mwana okwa, aite biria bikwenda aume njuri. Aume njuri. Ni miriku igwo kwenda kwongera? Bumbu bwa kwongera, nkwire njuri, kwi njuri mwanya mwanya, na ti no kinya eka imwe, ta ura mukuru bamo akuuga, ana bake. Uni kira munjuri wenkwa asili ria aume njuri, yongwa uni mutigania. Witwa Karina Ntegwa, Gwita ukaita nthenge, nturume, ndegwa, ndegwa, na momo mbingiro, na marwa ukarua. Na tu twarua nyungu 18, lakini wi ndaite nyungu 80. Nontu wa mwira uyu arwirite. Na warua, warikia kurua, nucoka ukarua ingi ekalala. Na warua ekalala, nucokaa ukaingirwa, ukaingirwa. Waingirwa, nwita gutiania. Na riria gwitire gutiania, mbere utireta gutiania, nwitaa, ukeeta ingi wita kwe labiti kinyinga wakinya mwicho. No kinya mwicho ugaeta gutiania. No kinya gutiania, kintu giaku kinya ukaingira muntu. Kana ukathithia makosa. Kintu giaku giakua wita mburi, itiura, umiela ki muchore oku, kana ki mwana, uti munjuri uri yake, kintu kio kiura utheri. Kinya urathiririe, ukagwatwa makosa kiakua, ko gikakia irandu ria mwana ungi, kana muntu ungi uria wita atia, ukwenda, uti muntu ungi, gititeagwa. Na riria witha wi full member, yaani ndithiritie mantu yakwa uu, uti mantu withira no mwanka mbithe ngikirika, na uti wenda uchetha uu niuntu ndauma mwingira, nkamenya utiritene ndewa, ngakwirira ndewa njuri. Ukethira utire mburi ngakwingira nio. Nontu ankukuthanga tu untu i muntu wothe. Untu i muntu wothe. Wotheri. Indi uthie njuri uu munanu muno. Mutegeri wa Weru TV, ni mekara ya Amiru ara tukwerua ari tukwariria mantu ya njuri ncheke. Ukurikia wikwa mantu ya kuonia bura mamba yaitawa, bura umbikia kwa muntu njuri na mantu angi maingi. Tucokera tukethira tukiaria mantu angi maingi, njuri ncheke ya kairi ili, ya kabura tuwikwa, indi tukethira tukimenya uma ba mantu nyuma kaita kati kuraya, weta kuraya. Niba mutegeri wa Weru TV, nontu bwa kwendelea kwona rumuri rwa Amiru. Ara indi ntuku ya rua ari kimikara ya Amiru, mubango iria wendete tukwariria njuri ncheke. Abura nkwire, ndi na akuru bathatu ba njuri, anini nka nkurumbu. Na twicokera, nkenda kuuria, mbambiria we bwana Geoffrey na bea. Akuru baili ba njuri baine yamba mbere ya njuri. Ibaila kua mathina kana mantu yara bethirite bakitetheria njuri ii yamba riitwa kana yau yatendaa kumenyeka thayu iu. Akuru bairi ba njuri bakeja kwithia kwi wo waandamite ungi, iba akuru ibatukwanaa, njuri itukwanaa, yabenga, bakaamba, bakaamba njuri yatua ikamea, igachunguza untu ura. Yabuchunguza, yatua, yatua ikaamba. Noota. Na tukiarira kiau kia kiu wekaria, twonere njuri no ithire ikwa kirumi ukethira ubathukiritie. Ii. Iki kinyaa ki mucii kana iki uwe aki na niu? Kirumi ugwe urumirwa. Kirumi nandi gikitanagia na family cia ugwe. Na ni atia umbikia kuthambia kirumi kiu bwana? Na be, Limiri. Mbere, nukwamba kumenya riria akuru bethira bakugambana bai ba njuri bobairi, bobairi. Na bonthe ibaiji sheria. Ta uuni nandi na bau, itwiji sheria cia njuri ni itukugambana. Tugeetwa biria twitire itwiji inya ngitwa ngaita. Ngaita kina. Na inya we naiji riria agwitwa aria agaita. Riria twitaga igamba rikang'anana, ka twingawa. Batigwa bakagamba. Yomba kugamba mwaka. Ricwagwa njira igarwe. Kou nandi atia? Gutitikiritwe withetera kana? Ari, nontu bwi ba njuri bwinthe bwiji siri, na ibwiji uria gukaraga, na niiji karatasi kau igaku, na ni ankwenda gutunya. No mwanka bakare, na bambe bakare nthiguru, bagambe bwingwe. Uria ukagita, akeja arungame mugiti ario. Uria ukarungama auge kwambiria nandi, tukwona munda juu jwa ng'ania, nawe ng'ania kwa mutunya, na i mwanka jwaku gukari uu, into bii bia ng'ania, na buu tukuthiria. Womba kwewa nthenge, ukeja kuruma ukethira muntu wa haramu, ibakurekereria njuri ekwe nigukira. Lakini uria ukeja kuthia munda, ibo yu, ibo mukuru, na unya ngumutunya, na baa ibaiji uni ndi bakuo. Uria ukaraga mundene yu, nwe kwirwa na nkaewa ithoka akarwa mwarine yo, yo murango jwawe, ng'ombe, nki ng'ombe cio akaingira ng'ombe. Nwone nkaewa nthenge, aeta kunyua muru athire tuturiku. Nontu ka utunywa nuriku? Nwe wiyagwa nthenge. Uria turambi, uria turakuo. Utimea kwija nontu wina mbeca, kana utongi, waku mbene. Wi ngo ya mbene. Kwa ikachio nthenge kachio, kana ekithiri, wetikirwa. Ikachio kana ethi, kana ekithiri. Ukaguntanganira, ukagioka, ukewa kithaka, uu nwakwatithagia. Na bibi ya mbere, kithiri kithia kiinto, kiacoka kithia family ya ana baria bega, kenda tiga kwona kintu kugwata. Mwanka riria othoorere utathoania ukaenda ukathuka. Na tukera kiu indi ki mamba ya muntu njuri no njuri. Tukona baba ile ontu ibakumenya mawatho abengawa iamba rikaitwa, bati ukui. Akethirwa umwe nkururumbu, yaani atiumite njuri na ungi nwa njuri. Uu njuri akengwa kana uu ena mbati iwe akathi. Lazima ugwe witunyagwa mukuru arwa njuri, nwiragwa wite ndegwa uume njuri. Na ukarita ndegwa ukauma njuri bukagamba na muntu joria. Ukeja kwithirwa uti na inya ya kuita ndegwa, iro nkwirire muntu naugaa, "Baba ing'ania." Baba ing'ania. Na ng'ania uu akarungamira untu bwaku. Amugambira. Aka bau aethe amuitira bire. Nandi kethira akomba guita kana mbi, buu bukabua. Kuri antu maugire, njuri ni kobithanagia. Utirega gukobithua nontu utiumba gweterwa ukua utunywa gintu nontu uti na gintu, no mwanka abau akurungamire auge, "Ii, nkarea." Na bati utarira mwaka. Nontu ba utarira mwaka thina utonya. Ka bakara igita riakinya, mukuru urete orue, gwika muregi ka njuri, karia kanenkairwa mukuru uu, wina irandu rietu rikari una, nandi riakara riijigwe. Buu bukathira. Nandi igita riakinya na uikie. Igita ria njuri ikambiria gwitana kairi riria ugaikia. Bwana Karia, netumbikia kuuga bwa mantu jau indi. Menya riria njukirie ugwe wi baba, nagwe wethirwa uti na Ngai. Ikiaundira. No gwitikairua ukaegwa kiu tugwitikiria, indi umenye wina irandu. Wina irandu rietu. Wina irandu rietu. Ta uria ugwita, nandi weta banki ya ugakoba. Ugakoba loan. Utiriaga. Nuria. Nandi loan weegi. Wiji ugite atia? Wiji urie. Wiji urie. Wona. Wona wiji urie. Nandi njuri ikinganaira mono. Uga ntikwirire njuri ni. Na tugerera kio au, kwi tonere, kwi mantu twarikia kuuga, kirumi gita inya ki mucii kia njuri. Ii. Mucii uu tuwe utiwe akumenya mukuru ari o njuri, na akwire atatiire abera kwi kirumi. Ni atia, kiaumba kuthambwa kana kiaumba kuthirua? Kithirwa kwa, nontu kinya riria nthenge iringawa, kwina thiriki iria itwire ii ara muti uria withwa nthenge. Indi kithiri kiria kwina ki mucii, ikiora kua kinya mukuru arakuire, gikamenya imbi atumire ki ya mucii uyu ka muntu oranite, kana irandu arario, rikarigwa, na kiria gikorua. Kirumi kia njuri ikioragua. Kiria gitioragua i kia miunda na mantu jau jangi jaurumite abagu na mantu jau jangi kiu giti kworua. Nontu au na ngukumaniria na Murungu wengwa kurumana. Arauga uria ukaruma ithe kana ng'ina nakue. Nandi kirumi kia njuri, nwiragwa biria ugaita, ukarumuko. Na kwi ng'ondu betaa gwita bakurumuka nio. Nontu inya kwi nthenge iitagwa nja ithuki, ikathiurukira nja yonthe, igeeta ikathiuruka bakirumana, bakithithagia mantu jonthe, mwanka bageeta mwicho. Lakini nteto iria ikeja ukarika uu ibajukagia ng'ondu nio kairi, bakathiurukuka nio kairi bakigita atia? Bakitharimana. Iu ni thithagua uu. Na kirumi. Kiri yoria. Yoria riu ii. Yoria. Ria nyomwere. Na muciende yurumi, i mantu ya yariku yakarika, ni ku kana ni atia bukarika njuri, yongwa njuri irumite muntu. Atirumi ni ithe, irumi bibingi. Yaendi njuri yongwa. Njuri yukeja kumwa yongwa, kwina makosa mikoserete. Kirumi kiria kia njuri kigwata family yetu. Na uti kintu kinya kimwe gitiawa muciini. Na ngokamenya gikorua mbere kithira ya PTV. Watangira. Watangira mbere. Watangira. Uti kintu umatha, kinya mbeca utikira mfukoni, na kinya ana batikara bwega. Ii. Na tukiarira kio mantune jau kwina twichi nthuki ni ya mwekuru. Mwekuru ayukagia nthuki e mwene. Kethira ndwamiritie nda uria mwekuru akaa nthuki. Kuu wenda ikonania mwekuru inya we ekuru bo bati kiama kio. No tue mwekuru nayukirie kiama kethira mwene naumite kana aiwe atikuruma ya kiu riwe. Mwekuru wa mukuru onjirie ncheke, example. Menya kibibilia turikwo mwekuru aumite kiri rwaru rwaku. Mwekuru wa onjirie ncheke netwa munjuri, tika nontu nuokirite njuri, na nuo mithana. Mantu yonthe akurukirite kiyo. Indi tika ari na njuri iria mwene. Injuri riitwa, nontu nuorera mbi, nuorera njuri. Gitene naara ndene mono, gitene ndene ndeere uria buru. Ikwari mwekuru, mwekuru o njuri, mwekuru mwene aumite njuri. Mwekuru uju ari o njuri. Indi ndika kwi mantu jaria atiumba kumenya. Ikwari na gintu gietawa wariki. Kwari nabu bwa akuru ba akuru na ekuru ba akuru. Bekaire mukathi umwiru aa. Uu wetawa wariki. Ekuru ibaumaa bu, wariki buu kenda nabo bakukaria aka, akukaria mbeu imbithi irio. Bau ibario. Indi batingimenya ciri ciai. Cia njuri uu ikari ndene, iri njino, utiumba kumenya. Nandi niu gwakara kuu, indi bo ibathingataga, na aigua ugworwa njuri, ukaigua mukuru jojo atukocha na ukaigua ngai kwa njuri, mwekuru na makaa. Nontu naiji njuri otonya bweta kithirine kana bwaringa nthenge nteto itigita atia? Itibwira. Nandi antu au igwakari uu. Karia nkea kiwe ngakuria. Kombika ya thei muntu inya akathomera ngugi ya warimu, no ikinya antu akauga, "Ntikwenda kwa mwarimu," nkaumara kuo. Ii. Ndi muburithi no nkinya antu nkauga, ii, "Ntikwenda kuma." Ii. Njuri no uria, alafu akinya antu ukauga, "Ai, ntikwenda kuria ki njuri ringi." Umire njuri. Baria bakurita ki njuri, tia bakurita withirwa utumimenya. Ka bakwathwa nontu muchafu bakwathwa nio, ni utimea kuma. Umire kuo, njuri yongwa kwathurana nabo, nontu muntu utibui ya kwika kandu rara. Mwankorero ukaigua. Ni akwingaga. Nio gutaragwa nwetherwe riu nchege. Ugotija kiamene kiao. Riu ugwitwa nchege. Wi muthaka uwe. Wi muthaka uwe. Womba kwi kuria kwa uka muthaka ijo ukakara atia? Ayo, ti. Ni njuri teme kuuga uti munjuri. Koti ko tunya wo njuri. Njuri iko tunyawa. Ukethua ira tuire nchee. Ukethua nchee, utunywe muji, njuri ukwa gintu kitirani. Gitina itumi. Na utikio uga kiri bo. Njuri gintu kia itha. Na tukerera kio wende kwi untu bwithirite burio, tukwite kuraya. Twigua kwina njuri ii anga kwina ira bukue mauku. Ni atia umbiga kuuga ni iriku yongo? Na mwanya iyu iku? Mwanya juri o. Njuri iji ya mauku na njuri iji ya iri njino. Anene baba ba Akristu, Akristu baja banto Naamani na bau bangi, bo anene baba barari ba Akristu, ibendere njuri, indi barenda njuri itikuuga ni ari njino baethia mauku. Bakauma bageta ikindune, kana bageta nchiru, bageta bauga, "Mbeca ici itwing'ana na antu baitwe njuri." Indi babaitaa na mauku, kubathomithia ugakara uju, ugakara uju, kwi gintu kingi bati nakio gia kuthithia. Na inya bakaringa nthenge njuri iria tiu muntu akara, nontu uti bio baiji, na uti mutiani baria bamenya juu jumui. I muntu tu witwa njuri aikwa kiri njuri iu ya akuru, iria ya mauku ithakwira, "2,000 tukwenda, turenda uu na uu na uu na uu," ukuuma njuri. Na ine ari Njuri e Namani, Tomirichia, na Njuri e Thiora Cibu ari aja, we na batigania nare ndi ntona mutigania ukari uu nare ni. Ya woni Munjuri, guti Munjuri uma, Njuri iu ekumira chienine, yaciara mwana. Iu Njuri iti na uciara, Njuri ya mauku. Njuri yongwa original, iti mwana, uraciara ari. Njuri ira e mauku. Njuri yongwa ni ira i nyumba ikurita muntu. I njuri ni wigua bunkuga. Nkwigua, uni nkumenya. Njuri ikuritwa nayo bukanua ruri, gutimea kurita, uticiara munjuri. Nontu batua uu, no tuthurane ana na tubaciare, na mwana ethira atina kintu tumuritire kionthe. Umuguranire, umwe munda, umwe bionthe. Nontu mwana oku. Nontu aminyira bunya na kirumi nakio. Muthomi wetu ipi. Kirumi mwicho kirumi kia nthiguru nthi na iguru i njuri. Mwicho uti angi. Uti angi. Mwicho kirumi. Kira kiumba kugwata na gitinda kirumi. I njuri. Guti kintu kingi. Yaya kingi kwangura. Lakini njuri ya kuruma, kana watia, wamiatiria ura yeyire, utiwe. Na njuri menya ni ijigwa inya randa ni riu, na kioria noyo. Namba one, wa gwitikiria. Kioria noyo. Kirumi. Utungi woria kirumi kia njuri. No njuri. No njuri njene. Nandi kwou, riria muntu ario, tutiendaa mono arumwa aikirithia njuri. Nontu njuri ethithia, ikija kuthithukia, kwina mantu. Kwina mantu ya riu. Na itiore itithithitie yongwa ethithukia, kinya ukathungutha. Gutiumbika. Gutiumbika. Buria athira bukathira. Bwinthe. Bwinthe. Nontu imbonete bamwe aja gwetu, bararinga mburi. Na bakuringa mburi, mburi iu ibathiritie. Bonthe. Mutano umwe akuuga bakaringurwe mburi iria, bete kwa njuri baite biria bagwitua mburi iria iringukwe, muka nontu i muthomi amwira ari. Na ndigwa uretikirie bwa mwekuru oku, na i family yenu ikuthira. Ethirie atano nyakwe, ethirie baku bongwa, nandi i faida gani we? Atiyo. Nandi kethira abendere njuri, njuri irindi bathithirie na mantu jau jakabua. Mantu jathira. Jakabua. Bwana Limiri, kwi maritwa yairi aria njuri ncheke na kiama. Imbi mwanya? Ja uria mwiji aciaragwa akethirwa ati na kireru. Atano akura akinya miaka 18, 20 akauma kireru. Menya nandi kuuma kireru, i mwanya nai. Yaani kiama, i kiama gia nkomango, kiria gietagwa thirikari iria yari njumo ringi kocha, akuru baumaa bagayokiria mituro, bageta bakeuna nduka cionthe ikaingwa na mantu jonthe, na uringi reta thina, maiga jojaga ukiuragwa mwanka waku atigwa njirene. Kiu i kiama. Mantu jakathuka puru jatwika ja kwija uu, jaikairwa njuri. Nontu njuri nene yo njene ii, magamba ja, nkwirire o kairi njuri, i njanji. Kiama kiria kiario, igia kuura inthaka. Nandi uthithitie ikocokerwa kunenkerwa kauga mumu, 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 mumu. Mumu, na utigerwa iiga wita kuura wa mutano nyakwe kana abau atiambite ukugera kaiga. No ukoja kaiga uge, "Ui, uju mwambo." Kugita uu aki maiga jaja jakeja uu ugote akitha. Nandi kaoragwa i mobu. Nandi kanjuri yari mobu, indi iri thirikari ya ukaria. Yarema watwika utiuragwa iro ukamatwa ugaikwa kiri njuri ncheke, nontu njuri ncheke no ikotie kuthiria. Ukeja kurema ukanenkerwa nthaka, ciringirwe rugo jigaru na inya itinyomera ukagirwe naria uri uretwe, uretwe ki kiama, kuma gi kiama uikwe ki njuri, mantu jau janke au. Bwana Nabia, kwigua kwenda kuongera. Kuu ngwenda kuuga, nwambirie standard one, mwanka nende gwita secondary. Na secondary tio standard one. Mwanya. Na riria witire kuuma umire Lamala, i standard one. Na riria witire wauma Kiamotha, ni standard two. Na riria witire uma Turincheke, niyo i mbere. No nginyire au, yaya yangi kwoyanirua wita Arwera na kuntu kungi kuonthe, rukamati ni Njuri Ncheke. Kuma Njuri Ncheke, ni kamatire mantu yo. Yo. Na we wi muthomi, ura wona ataala nkathi, kithomo kina ki kingi, ibuo njuri uritanawa. Ibuo witwa etaalabi, akuru baria aba Njuri Ncheke, ibakwelewa njuri yairwe kaua na ikaura, na o muntu wethera kumenya arenda kuuga. Nkumenya. Na tukiaragia indi mantu ya mamba, ibwaitaa mamba na inya nerua kwi koti, na koti no, kwirwa inya mamba yeya kibabui. Ni atia bubwithagia bwatiira yamba riri witwa bubweya riti na mbukumo kana mantu jau rikethira buriti buria batire witwa? No kwi igamba iritagwa kotini. Indi igamba iratuika jau iratuika irikirua akuru. Babugwita mbitha ii. Nkwirire kaenda kwira njuri ncheke igamba rikeja gwita nyoka witite mbi. Nontu kwi mitiani ikiranganirue eja iria twiji, ikiranganagua gutikeja utwirira mwana oo kana uria umutunya gintu. No mwanka rigitwe na yota. Na riarikia kugitwa na yota riathira, waigua bautha. Bauga uria baugaa bathiria. Ugwe nongerwe inya ugaikia kotini. Nio mukuru uria akwirire baruga ikandi kwecokua koti, ati muntu ukaria menya nuria na into bii bia muntu uu. Njanji atiregana nacio. Jakurukiria mwicho, nontu nwe, baria batigamba baugite gwe na 14,000 na 2,000. Batigamba uimbitire mburi na waita ndegwa. Ari, ikarigwa, indi batumira kiongwa, musitari uria jukari nau bakathithia. Ikio gitumaa kwirwa ti mwana o kiu nai, kiri njuri. Njuri itegaira na ndarubeni iri kuraja mono. Kwigua kwenda kwongela bwana Karia? Ijontu nandi, ugwe, urwa mukuru, mwakiariria. Nandi, mwana o mukuru nakwenda gutunya gatuku riu riaku. Na kiria gitumaa ricokua naria kiri akuru, kuma kotini irwa iricoke nja kiri akuru. Uni nkwiji uria ukari. No na kwiji uria ukari. Na naiji uria ungi uria ari, no uria bari. Nandi nabo nontu ibaiji ugwe uri mwamba, ko kwenda utunya mwana uriku? Ni nontu itukwiji tui tuturaa nagwe. Nandi natue njuri. Tutienda kuuga mwamba nuuju, aitwithirwe mwamba. Na ibuche. Na iwe utunya na iuku riri tukumenya iri aku, ti ria uu. Na kwou atu tukagita iuku iria au. Iria au, na njira ya uma. Iria mwene oju. Kinya akethirwa nwokwa. Indi munjuri, na nkigambairwa njuri, bakauga iuku iria muu. Iria muu. Nakio tukwirire njuri, i mwana o kiu no mugongo. Bonthe aana bang'anenue uu. Banene. Umtu umwe. Bana na miambo ikwe mwicho na. Itiumba gukwa kintu, wi mutunyani kwa nthenge, ni uraya ya nthenge ni muntu wa uma, aeta utunya gintu kiawe. Kurekia wikwa, wewe mutegeri wa Weru TV, imikare ya Meru, ara ntuku ya rua ri tukwithaira tukiaria mantu ya njuri ncheke. Wikwa bura muntu aya muntu njuri ncheke, bura mamba yaitawa ibi biendeka, na mantu yangi jamaingi aria ngwitikia ukumenya untu utaichia. Ngakwira ni bwea, mwanka ita riu ringi, mbitwa Phineas Imana na ngitia ngakwira, utimbi itiri.